87,7 dan 105,9 FM. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Perbincangan seru tentang seni dan budaya bersama komunitas, lembaga, dan budayawan. Ragam Budaya, menjaga warisan, merangkai keberagaman. Jangan kada ingat, setiap hari pukul 21 hingga 22 Waktu Indonesia Tengah. Hanya di Pro 4 RRI Banjarmasin, Suara Budaya Banjar. Jangan kada ingat, dangariakan tarus 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Ikuti Ragam Budaya Pro 4 RRI Banjarmasin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dangsanak Pro 4 di mana pun pian berada. Kita bertemuan pulang malam hari ini di Ragam Budaya, Madihin Sair Bakesah, di edisi Selasa 3 Maret 2026. Kayak apa kabarnya? Semoga semuanya sehat, tidak kurang satu apa pun jua. Dan alhamdulillah, kita sudah melewati hari yang ke-14 lah hari ini. 14 kah, Pak? 13 lah hari ini lah. 13. Alhamdulillah. Isuk insya Allah, kita akan memasuki hari ke-14. Nah, kabar pian sekarang kayak apa, Pak? Alhamdulillah sehat. Ya, alhamdulillah. Ya, dangsanak Pro 4, malam hari ini bersama Pak Haji Anang Syahrani kita akan berkisah tentang Palui Jaga Malam bulan puasa. Nah, apakah si Palui ini bejagaan di bulan puasa aja kah? Atau mungkin kita bicara tentang tradisi jaga malam kah dulu sampai sekarang atau kayak apa nih? Kira kita handak tahu kisahnya lawan Pak Haji Anang Syahrani. Jangan kada ingat, pian boleh jua nanti untuk bergabung di telepon kita 05113252602 atau melalui WhatsApp 089534050953 atau juga melalui live chat kita ya di YouTube Pro 4 RRI Banjarmasin. Pak Anang, kayak apa malam hari ini jadi pian mengambil topik tentang Palui Jaga Malam bulan puasa? Memang bahari itu ada tradisi bajagaan malam. Paraki, Pak, lawan mic-nya. Bajagaan lah. Nggih. Bajagaan malam itu maksudnya di salikur biasanya. Nggih. Nah, tapi ada jua nang mamadahakan itu 17 Ramadan. Nggih. Karena kita ini sudah hari yang ke-14 malam ini, 15, 16, 17. Nah, jadi 17 itu ekspresi budaya Banjar itu sudah mulai ada tradisi bajagaan. Iya. Bajagaan itu ada jua nang termasuk begarakan sahur. Nah, bajagaan jua ngarannya tuh. Kenapa Palui ini kita angkat bajagaan malam di bulan Ramadan, bahari kan lain lawan wayah ini. Iya. Kalau bahari itu penerangan seraba terbatas. Ya, biasa pakai obor. Nah, inggih, keamanan jua perlu ekstra lah. Nah, jadi Palui ini di bulan Ramadan itu inya ditugasakan urang untuk jaga malam. Kalau pina ada maling kah apa kah. Nah, ini kisahnya nih terkait Khusus si Palui aja sorangan. Nah, lawan kawanannya jua pang. Oh, iya. Cuma si Palui pang kepala ahuinya. Nah. Kada nang begiliran setiap rumah tuh lah. Kada. Palui ini kebetulan inya merangkap jua, mana nang ya kawa aja lah. Jar urang Banjar tuh diandak padang urang beranak. Nah, padang urang banyak kan, beranak tuh kan, padang urang beranak ya. Nah, jadi Palui ini khusus di bulan Ramadan kada sing gawian. Khusus menjaga malam, keamanan dan sebagainya. Iya. Imbah tadarus Palui, nah, siang Palui ini guring kan, istirahat kan lah. Nah, cuma Palui ini punya tokoh masyarakat ngarannya tuh Haji Labih. Oh, Haji Labih, labih dalam segala hal kah? Nah, pokoknya ngarannya Haji Labih lah. Haji Labih ini bahasa Banjarnya ada ngarannya tuh, istilah tuh engken berajut. Oh. uma sudah Haji Labih engken berajut. Iya, kada ada lalu jar Palui anu manyunyurungi wadai kah, manimbai kurma kah di bulan Ramadan ini. Jadi di kampung sebelah itu rancak kemalingan. Di kampung sebelah Palui Ramadan nih. Kemalingan, ada jua nang dirampok urang macam Palui ini lah. Nah, jadi Palui ini memikirakan akal nih. Padahal kada baik pang jar Palui bulan Ramadan nih aku nih. Nang kaya apa aku nih tarasai wadai sidin nih. Nah, jadi kisahnya kaliling Palui ini diliatinya rumah Haji Labih ini pina ada ja tarang upih lah sudah. Iya. Nang urang engken ini kan saraba dipalar lah. Iya. Nah, memantau banar di memantau banar Palui. Badehem-dehem sudah Palui kada paham ja lagi. Babulik pulang Palui ke pos ronda. Nah, mengontrol kok pina ada rumah warga nang balum bakancing. Iya. Nah, memeriksa langgar kalau pina ada lampu masih banyala, mikrofon kada tamatii, bisa jua imam tarawih mahancap-hancap. Iya. Kada ingat lagi mamatii kan, bakajian kanakan. Nah, hal ihwal pada malam itu si Palui ini mengontrol karena nih sudah nang Ramadan nih kan. Jar Palui ini kaya apa caranya si Haji Labih nih nih. Bilang kada mau lalu mambari napa-napa. Palui Maka ini saatnya berbagi lah. Saatnya berbagi Ramadan, sidin kada tahu kisahnya. Jadi Palui ini mengontrol apa tanglong. Iya. Karena malam tu dadamaran sudah mulai urang. Jadi Palui ini bisi akal. Karena di higa mahiga tu banyak kemalingan. Bah, jar Palui ini kada dikekajuti Haji Labih nih. Kada takaluar anu sidin nih, bingka segala macam nih. Iya. Langsung ai Palui ini jam 1 kah. Mangatok lawang. Suara Palui, Palui ini model kaya bahasa kita tu baninja. Oh, oke, oke. Kelihatan matanya aja. Ampun rumah siapa nih? Ulun Haji Labih, jar tuha sudah kan. Oke. Ini perampok nah, jar Palui. Nak merampok pian. Pian tu engken banar, jar. Wah. Langsung menyambat. Langsung menyambat, rupanya apa nyurup aja Palui. Ada kah wadai? Ada ai, jar. Adakah kopi? Ada ai, jar. Lalu menyurungi. Siapa pian? Jar. Aku perampok, jar Palui. Lalu manjulung wadai belek. Oh, oke. Oh, Palui lah ngaran kadap kada metihi. Basamut sakalinya. Wadai tadi. Jangan-jangan isinya mah palsu nih, lain wadai kalau sebujurannya. Terusnya kalau bahari kan Khong Guan tuh lah, atau apa ngarannya. Tapi bisa jua ini Khong Guan isinya kerupuk. Kosong kerupuk. Jadi Palui inilah lalu memakan, membawai kawan tadi. Adakah lagi kopi? Ya, olahakan secirat. Ya. Nang ngaran takutan, maulahakan. Uma jar Palui liwar. Wadai tatap basamut nang disurunginya. Ayolah, mengeluarkan pulang. Keluarkan. Bila kada ikam, jangan, aku ada apa-apa aja artinya. Apa aja handak kusurungi malam ini asal kami jangan disakiti. Pian di dalam aja. Surung aja keluar. Wah, Palui kan. Kaluar ai pulang belek nang sebutingnya. Dibawa Palui ke anu, ke pos ronda. Lalu makanan kakawanan Palui. Napa Lui jar pina gatal-gatal nih jar. Iih. Hah, basamut jar. Bah jar Palui. Itu gin untungnya balabih membari jar. Haji Labih tadi lah. Untung mana balabih membari jar han. Kada papa lalu bulan Ramadan nih. Sakali-kali jar Palui. Bulan Ramadan kada insap-insap jar sidin tu lagi jar. Artinya membari bingka kah apa kah jar Palui lah. Nah, jadi imbah nang itu makanan kehimungan nih kawan Palui nih. Malam isuk pang Lui jar bah. Malam isuk kada handak lagi jar Palui. Ning ini aja basamut jar. Apalagi malam isuk biasa salimbada nang banyak nih jar. Bejamur. Bejamur. Nah, artinya apa? Strategi Palui ini jangan dituruti pang lah, kada baik. Iya. Tetapi apa, handak menyadarakan urang tu ada jua pang caranya kaitu nah. Karena saking keliwarnya. Saking liwarnya sudah Palui ini batahan, artinya batuk-batuk sudah di higa rumah nih, menjagaiakan rumah sidin. Kada digantiinya jua, kada dibarian napa-napa, tatap nang ampun sidin aja. Jadi ja kawan Palui tu lamak, ikam ni Lui ada saakalan ja. Kada nang kaitu jar Palui, kada balabih. Makanya Haji Labih tu bingung, artinya labih liwar anunya jar, engkennya sekalinya. Jaka labih tu labih babarian lah. Artinya kita di bulan Ramadan ini dari si haja labih itu jangan dituruti. Iya. Mun bakalabihan ya disisihakan. Kada kawa artinya mambari wadai sakarat ya sabuting ya kalo. Nah, artinya di bulan ini kita apa, solidaritas lah, sosial yang baik. Apalagi tradisi di Banjar ini ada pasar wadai ya kalo. Pasar wadai, buka bersama, buka bersama, bagi takjil, kemudian ada bubur sabilal, bubur kuin. Nah, ulun buat jua pang di madihin aja. Jadi handak buka puasa di mana aja kayaknya nyaman aja tuh. Artinya nilai-nilai Ramadan ini sebujurnya, Cil Indah, ya, mun kita terapakan dalam di luar Ramadan tuh bagus sebujurnya. Artinya kepekaan sosial ngarannya. Ini yang kita harapakan. Nah, walaupun Palui tadi sudah kada sing pekaan ja Palui. Paksa jurus mabuk Palui, hantam Palui. Itu kan mambari nang basamut. Iya, habis gatal-gatal. Habis gatal-gatal kawan. Memang di bulan Ramadan ini banyak pang lah beberapa apa namanya keutamaan nang kadada dimiliki tuh. Yang pertama, ibadah kita itu dilipat gandakan. Kemudian ada ibadah khusus ngarannya tarawih. Iya. Nang kadada di bulan Ramadan, di luar Ramadan lah. Kemudian tilawah Al-Quran, kemudian jadi pentri berbagi takjil, berbagi pembukaan, tradisi basambang. Iya. Basambang tuh ya kita ngabuburit lah. Iya. Nah, basambang tuh mahadangi. Nah, kemudian tradisi bagarakan sahur. Kemudian kalau orang Jawa kan dulu sebelum bulan puasa tadi munggahan. Iya, betul. Kalau bahasa Arabnya tarhib Ramadan, marhaban ya Ramadan. Nah, cuman yang uniknya tadi bagusnya tuh Cil Indah ai, inya makannya anu baselonjor panjang tuh nah nasinya. Oh iya. Ada daun pisangnya. Pakai daun pisang. Nah, itu munggahannya ngaran. Takajut-kajut ja ulun diundang. Anu Mang Sarani aja pian bamadihin pang jar, mengisahakan kami handak bamunggahan, apa jar ulun munggahan. Oke. Oh, sakalinya tarhib menjelang bulan Ramadan tadi. Nah, artinya sebelum Ramadan pun silaturahim itu sudah tinggi. Oke. Jadi ada yang ziarah jua. Ziarah, bahasa Jawanya tuh menyekar. Iya. Nah, maelangi kubur kuitan lah. Kalau lawasan kada dielangi, Iya. kada pinandu lagi mana. Sudah berumput tinggi ya. Rumputnya tinggi pulang. Nah, artinya apa? Tradisi-tradisi Banjar ini banyak yang sentuhan Islamnya tuh kental. Nah, kemudian berbagi sembako jua. Iya. Nah, gasan keluarga-keluarga bulan Ramadan mau menyambut Ramadan. Nah, belum nanti kena bapitrah. Iya. Nah, belum pulang kena ya berbagi zakat dan sebagainya. Nah, ini artinya apa, keutamaan Ramadan tuh tetap melekat di masyarakat Banjar lah. Jadi fungsi agama tuh jalan aja Indah ai. Oke. Fungsi agama yang pertama tuh apa ngarannya, ukhuwah. Ukhuwah Islamiyah artinya sesama muslim. Non muslim pun ada jua nang berbagi. Saling menghormati gitu. Saling menghormati lah. Nah, kemudian yang kedua, kontrol sosial. Ya, si Palui tadi mengontrol tuh maksudnya. Coba aja labih aja. Labih aja kada bebarian ngontrol ya, ngontrol sosial. Artinya, tapi caranya aja pang Palui lah menggunakan yang kurang bagus tuh artinya. Cuma nih maksud si Palui itu bagus aja. Amun kada nang kaya ini aja Palui kada lah mengeluar sidin nih. Karena sudah macam-macam cara. Macam-macam cara sudah. Kayak itu sidin. Duduk sudah di muka rumah sidin batuk-batuk sudah ya jua kada heran. Nah, yang ketiga itu penyertaan peran sosial. Nah, artinya pada saat ini di bulan nang inilah, apalagi ini kita fenomena alam malam ini anu jua nih, gerhana lah. Nah, sumbayang gerhana di bulan Ramadan kita ada, alhamdulillah ada. Apa ngarannya nang bahasa anu tuh pina bulan habang tuh? Apa sih? Bulut, bulut apa ngarannya? Kan ngalih banar menyambatnya Cil Indah. Iya. Istilah bahasa Banjarnya tuh pina bulan habang mah menyambat. Artinya fenomena alam. Makanya tadi pina daras banar hujan. Hujan daras banar, lawan pitar kita, angin-angin lawan patir-patirnya. Patirnya iya jua. Handak ulun lah memakai jukung ulun sebutingnya tuh kalau pina tampias. Jadi tadi memakai ya jukung nang bakajang supaya jangan tapi kehujanan. Sampai sini. Sampai bakaraut, bagamat jukung lah, alhamdulillah. Karena artinya apa, ngarah angin pina kadap banar jua tadi lah. Mana kadap tadi lah. Nah, mana panas siang tadi. Nah, jadi ini memang kita ini mun daya tahan tubuh kada tahan bisa garing. Garing ini. Tapi mudah-mudahan kada. Alhamdulillah pang lah. Ya, makanya ulun berapa hari handak jua nang rekaman tadi. Nggih. Hidung ulun, knalpot hidung ulun pina banyak anunya, geladaknya jadi. Iih, istirahat jua kada kawa ulun nah, pas malam ini nah, hanya malam ini ulun anu, artinya pendengar setia Ramadan nih menakuni jua. Anu, Mang Sarani aja jangan anu jar, jangan sampai kada diisi aja. Aja kita isiakan jar ulun. Banyak kakawanan nang di hulu sungai, menanti pian ya. Iya, menanti syair pian tuh jar. Macam-macam nang pian kisahakan jar. Nah, termasuk jua kisah si Palui malam ini nah kita. Nah, kaya apa habar anu nih, Abah Supian Pelihari ini pina kada terdengar nih. Amang Herman sehat-sehat aja kalo barataan lah. Husu banar pinanya. Iya, pina husu bulan Ramadan. Nah, jadi dangsanak Pro 4, kita basair, bakisah, kada lain kada bukan menggali kearifan lokal kita. Banyak pelajaran nang kawa kita ambil. Nang jelas banar tuh sudah rasa kepedulian sosial kita. Itu nang penting. Nah, fungsi agama pribadi ada jua pang lah. Nang pertama itu memberikan edukasi, pendidikan. Jadi Ramadan ini pendidik jua. Mendidik disiplin. Disiplin, sabar. Nah, disiplin nang nyata tuh jadi ndaya buka puasa pang tuh. Disiplin banar tuh. Kada kawa terlambat. Disiplin banar menghadangi sidin anu belum waktunya gin duduk sudah. Nah, sabar menanti tuh pang. Nah, sabar menanti. Kemudian kesabaran, kemudian rasa lapar tuh kaya apa kita merasakan lah nang sanak kita nang kada tapi pasti rezekinya tuh. Kemudian haus, nah kemudian pengendalian diri itu penting banar. Apalagi di bulan puasa nih, begawi alhamdulillah pang dikurangi jua jamnya tuh. Iya, sejam. Sejam, tapi guringnya pina banyak nih. Guring aja dinilai ibadah lah. Nah, tapi ada jua pang memadahakan kualitas hadisnya tuh dipertanyakan tuh lah, nang guring ibadah tadi. Tapi harus tetap produktif pang kita nih harusnya. Memang Ramadan ini sebujurnya meraih banyak pahala kita harusnya. Artinya kita meraih pahala. Kedua, semangat begawi kita tetap aja, walaupun begawi sudah dikurangi jamnya gitu kan. Tetapi bukan berarti kita bemalas-malasan, malas-malasan, nah, guring tarus. Nah, diatur jua jam, biasanya memangnya karena begadang malam. Siang tuh lalu pina layu. Cakanya begadang tuh membaca Al-Quran kah, qiyamul lail. Ini nang bederandak aja Banjar tuh. Nah, jadi kita alhamdulillah Palui ini termasuk nang ahli jua ibadah tuh, walaupun menjaga urang nang keamanan. Tapi wayah ini masih ada jua pang lah, ulun aja mendengar orang-orang nang apa batugas sebagai petugas keamanan tuh luar biasa jua malam tuh inya. Kuliling mengontrol lah. Kalau pina ada nang hal-hal nang kada diinginakan. Nah, kadang-kadang ulun turun jua pang memanderiakan tuh rajin. Umpat jua. Nah, umpat jua, walaupun mereka diberikan ya uang anu lah. Uang lelah. Uang lelahnya, berkahnya. Nah, bapayung, bajas hujan, kadang-kadang keliling. Nah, kaya itu jua tuh Palui tuh. Padahal Palui ini kan serba bisa jua pang lah, mengaji bisa jua Palui. Nah, kadada gawian jar Palui, jaga malamnya unda pulang. Nah, artinya apa? Gawian itu mulia. Karena kita lihat dari segi manfaatnya, karena orang yang menjaga itu, keamanan itu penting, inya mengawasi lah. Jadi kada sembarangan orang kawa masuk ke wilayah situ. Ya kalau dulu bahari kita tuh bergiliran lah, satu Bahari bergiliran. Bergantian sekampungan itu dalam jaga malam. Sesuai perkembangan zaman, ini berubah, diupahkan gitu lah. Lawan pulang dahulu aja Linda ya, sedikit aja orangnya. Wah, ini mun begantian pian bisa setahun lebih gilirannya tuh. Nah, tergantung kawan jua pang lah, ulun bahari pernah jua umpat jaga nih, jam 12 turun tuh sudah. Jadi yang petugas tuh ada aja sudah sampai jam 4 subuh. Memang merasakan pang ulun lah kualitas awak. Kasihan jua orang-orang nang jaga nih. Karena apa? Jam guring disuruh jaga. Kemudian pulang angin dan sebagainya, apabila kada dijaga kesehatan itu bisa menurun banar anu awak. Bisa tumbang. Bisa tumbang. Nah, jadi kita melihat nang sanak-sanak kita nang kaya satpam, nang semalaman tugas tuh mah. Ulun maingatakan jua, umpat jua tah merasakan nang kaya apa menjaga malam nang kaya si Palui tadi. Cuma Palui karena berapa kali sudah lewang pulang bulik di rumah Haji Labih. Baik digawi si Palui. Dengan cara Palui sorang lah. Nah, jadi nggih. Mungkin kita jeda dulu. Jeda dulu lah, karena kita pemadihin lah. Ya, ya, ya. Setelah ini. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Suara Budaya Banjar. Terima kasih dangsanak Pro 4 yang masih bersama kami di kesempatan malam hari ini di Ragam Budaya Madihin Syair Bakisah, masih bersama Pak Haji Anang Syahrani dan jua ulun Rinda. Kita masih bakisah tentang Palui Jaga Malam bulan puasa. Tapi sidin handak basair dulu, bamadihin dulu. Madihin kali lah. Oke, silakan. Lakaloi, lakaloi, manangkap kaloi. Aha, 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 awan. Manangkap kaloi di dalam kolam. Aha, aha, awan. Lah hagan pambukaan bulan puasa. Aha, aha, awan. Assalamualaikum, salam nang pertama. Awan pandangar di mana haja berada. Batamuan pulang dalam ragam budaya. Suara budaya Banjar selalu menggema. Maangkat kaarifan lokal asli urang banua. Bertepatan lawan bulan puasa, kisah si Palui jaga malam bulan puasa. Nang kaya apa kisahnya, kita urai tutur kata. Tutur kata ana awan. Babulik dahulu ka awal pertama kali. Sabuting pantun tadi maawali, supaya tahu makna atawa isi. Damintu madihin seni tutur urang bahari. Bahari. Manangkap kalui adungai di dalam kolam. Hagan pambukaan bulan puasa. Kisah si Palui malam ini jaga malam. Inya bakuliling jaga di bulan puasa. Sabulanan Palui mempersiapakan diri. Jaga malam tugasnya tahun ini. Di ujung kampung awan babarapa RT. Manjaga Palui dari bahayalah api. Bahaya kamalingan mengganggu di domisili. Putar kanan si Palui diputar kiri. Kaingatan Haji Labih nang engken sakali. Bulang bulik Palui kada diherani. Apakah mambari wadai atau manyurungi kupi? Ujar si Palui, sidin ini liwar sakali. Aku mencari akal handak aku gawi supaya Haji Labih wadai mah membari. Lalu si Palui malam isuk lah bajalan, pina gancang katokan mancatuk lawang. Haji Labih gitir-gitir saurangan. Ujar Haji Labih, siapalah ikam? Ujar si Palui, aku handak marampok ikam. Haji Labih memohon permintaan, jangan disakiti kami sarumahan. Apakah handak, apa permintaan? Ujar si Palui, kopi disadiakan. Awan wadai, ujar Palui, sabalekan. Langsung disurungi Palui hancap-hancap makan. Pina ngalih sakit lah rakungan, kalinya basampur samut bilang sing banyakan. Teknik nang kadua, gancang banar manyatuk lawang. Kaluar pulang wadai sabalekan. Langsung Palui bulik kada sing padahan. Ka pos ronda wadai dibawaakan. Ujar kawan Tulamak dibari ngaran. Wahai Palui, di mana ikam labihan? Dapat wadai jar urang kulihan. Haji Labih mambari sabalekan. Kada mungkin Tulamak manakunakan. Tulamak langsung mamakan kerongkongan kasamutan. Dah jar Haji Labih bilang sing engkenan. Kisah si Palui tadi hikmah kita ambil haja. Ini artinya strategi atau cara. Berbagai macam akal Palui nang dibawa. Tapi Haji Labih kada heran-heran jua. Akhirnya Palui menggawi jalan nang kiwa. Akhirnya kaluar kopi lawan wadainya. Tapi tujuannya Palui ini malia. Tapi jangan dituruti cara nang luar biasa. Haji Labih liwar engkennya, kadada manyurungi Palui nang jaga. Padahal sidin banyak baharta, kada babagi di bulan mulia. Amun kita harta labihan, Yakin haja ada balasan. Asal niat dilurusakan, apalagi di bulan suci Ramadan. Nah, jadi ndak. Iya, kita sairakan. Iya, tasairakan sudah. Jadi memang di bulan Ramadan ini adalah bulan apa ngarannya, kita berlomba-lomba lah untuk, iya, berbagi, meraih pahala. Dengan berbagi tadi sebenarnya jangan diumpati kayak si Haji Labih tadi. Haji Labih itu ngaran aja nang labih lah, iya, kada kurang labih. Sekalinya kada mau kurang labih. Labih engken gitu lah. Labih engken. Oh, bukan labih bebari kada. Bebari kada, iya. Jadi luar biasa jua lah ulun mengenang kawan ulun jua pang nang mengarang tu MHT ngarannya. Iya. MHT itu Muhammad Husni Tamrin almarhum. Jadi di manakah dapat inspirasi sidin ni kisah tadi lah. Iya, iya. Nah, cuma ulun melihat dalam kehidupan keseharian tu memang ada pang, ada manusia-manusia nang kaya contoh nang kaya ini. Artinya memang kada igul-igul di Banjar. Iya. Kada hiran-hiran, ampuninya aja nang disurungnya. Iya. Nah, padahal kan kalau kita berkeyakinan di agama, mun kita berbagi itu rezeki kita akan bertambah. Maka akan bertambah, kada ada ruginya. Kada ada ruginya. Cuma kita akan merasa banar ai. Iya. Karena biasa kalau apa nang kita makan aja gin mungkin hanya menjadi satu kotoran lah. Iya. Nah. Bukan hanya kotoran, iya, tapi kalau kita niatakan ibadah, itu menjadi pikiran yang jernih, Oh, iya, menjadi betul. Artinya Jadi sebagian dibariakan tuh lah. Bariakan. Bah, urang nang memakan tadi jadi daging lah, beibadah urangnya. Iya. Han, taumpat jua kita jar urang bahari itu, maunahnya jar Banjar bahari kan. Nah. Jadi dangsanak Pro 4, artinya budaya Banjar ini banyak sebenarnya kalau kita gali. Iya. Budaya-budaya terkait apalagi bulan Ramadan ini. Ekspresinya itu bagus banar. Nang kaya menunggu Lailatul Qadar itu kan ada tanglong, Iya. ada damaran, ada lampu nang begantung lawan ember bahari lah. Betul, iya. Ini kada lagi pang wahini, wahini lampu seri banyak. Sesuai dengan perkembangan zaman. Iya bujur. Jadi dahulu tuh ulun ingat banar anu Cil Indah ai manukar kertas minyak tuh pang dulu. Iya, baolah baisi lah. Kakawanannya ada nang harat maolahkan anu paring tu nah. Iya. Dijaratnya diolahnya nang kaya bulan, kaya bintang, kemudian nang kaya kepala masigit, Iya. kaya perahu. Nah, jadi di dalamnya tuh anu lampu minyak. Pas lengah tiup angin. Habis terbakar. Bakar. Nah, Iya. jadi dangsanak Pro 4 berataan, mudahan kita sehat sabarataan lah. Iya. Apalagi kisah si Palui tadi. Mungkin ambil pelajarannya. Ambil pelajaran yang bagus pang lah, jangan mengumpati gayanya, tapi tujuannya baik aja, mengingatakan, mengontrol. Artinya tradisi Banjar tuh nang kaya pembukaan puasa tuh lah, mengundang anak yatim kan, mengundang fakir miskin, berbagi di bulan Ramadan ini kada rugi pang kita. Ada anu harus gantiannya tuh nah. Iya. Jadi Apalagi tradisi wahini di wadah kita kada wahini aja, mulai dulu sampai sekarang bahkan membukakan orang puasa. Masih itu masih kuat. Masih ada. Jadi bukan hanya instansi pemerintah lah, rumah ibadah. Ya, di kampung-kampung ada kami itu, itu juga begiliran. Sudah penuh satu bulan tuh. Cuma nang ulun jarang banar tuh ini nang basahur tuh Acil Indah ai. Oke. Dulu kalau basahur tuh jam 3-an tuh bangunan kami bahari. Oke. Jadi disiapkan oleh panitia masigit tuh basahur. Jadi anu pembukaan dia jua. Nah, wahini urang ya tenaganya mungkin lah karena sudah ya keuyuhan sudah di siang hari. Jadi tenaga yang khusus apa menyiapakan nih tengalih pang. Cuma jumlahnya memang terbanyak orang nang babuka daripada yang basahur. Apalagi area masjid yang strategis, kalau bahasa ini ngarannya rest area, tempat orang istirahat. Nah, kayak Sabilal Muhtadin lah, kemudian masjid yang di flyover itu At-Taqwa, kemudian masjid-masjid yang strategis. Makanya ada istilah ramah pemudik kan, ada masjid ramah Ramadan lah bahasa kitanya lah kalau kita tambahi tuh. Artinya di bulan Ramadan ini orang handak istirahat, handak itikaf, disiapkan artinya keperluannya lah, termasuk pembukaannya. Iya. Nah, lu ada jua dulu tuh ada masjid sebuah lah, kada mau sambat pang ngarannya lah. Yang membukakan puasa sunat ada jua. Iya. Bila hari Kamis tuh lah atau hari Senin. Iya. Siapakannya ada jua lah, nang kaya meniru nang kaya di Madinah gitu. Iya, iya. Kalau di Madinah tuh kan setiap hari Kamis tuh takjil jar pian tadi, pembukaan tadi sudah siap tuh. Nah, jadi ulun merasakan jua artinya Islam ini bagus banar sebujurnya. Iya. Kalau bujur-bujur dilaksanakan lah. Dilaksanakan anu intisari ajarannya tuh nah. Jadi apa nang diajarkan Nabi Muhammad tuh bukan hanya sekedar tulisan-tulisan aja, hadis-hadis saja, tapi qauli, fi'li, qalbinya tuh jalan. Iya, sidin jua mencontohkan, sidin berbuka dengan para sahabat. Para sahabat lah. Nah, kemudian marak jua pang tradisi nang manakib Sayyidah Khadijah kemarin. Waktu rami jua tuh disiapakan apa pembukaan bagi nang artinya jauh dibungkusakan. Nah, jadi rami jua udah kita nih sudah ulun lihat artinya nilai-nilai religiusitas tuh jalan. Ritualnya jalan, nah, kemudian konsekuennya, konsekuensialnya tuh artinya, konsekuensial tuh artinya empatinya. Sehingga lawan urang tuh artinya bebagi lah. Kada menguluh ya kan, kayak Haji Labih tadi. Tapi mungkin jua yang penting nanti setelah ya, Ramadan lah terus kayak apa tuh 11 bulan kena lah. 11 bulan. Mudah-mudahan ya kawa diterapkan. Jangan hanya di Ramadan aja. Iya, gitu, kadang-kadang pahalanya banyak. Di bulan luar tuh ya pahalanya sedikit ya kada usah gitu. Nah, ini ngalih nih kesan. Padahal konsisten ini yang penting. Iya, artinya kita dinamis lah, berkesinambungan. Dan itu kembalinya kalau kita jua jadi ndak ya. Kalau pang gasan urang lain kada. Kayak Haji Labih itu baru wadai udah samut tuh bulik jua sidin tuh rezekinya. Apa yang kita tanam itu yang akan kita tuai akan lah. Kita tuai, kena kita panen lah. Nah, mudah-mudahan ya kita tatap nih sudah malam ke-14 malam ini. Nah, malam ini tuh ya fenomena alam lah, ada gerhana dan sebagainya. Mudah-mudahan nang dangsanak melaksanakan sholat gerhana. Sholat sunat tadi, sunat khusufnya tadi, sunat bulan gerhana itu menjadi pahala dan juga bukti rasa syukur kita atas fenomena alam yang tidak lain kebesaran dari tanda-tanda kebesaran Tuhan lah itu. Ya. Baik, terima kasih banyak. Ini pina anu sudah nih kurup-kurup. Ya, sudah di penghujung waktu kita. Ya, inggih, inggih. Terima kasih banyak pian sudah berbagi malam hari ini. Sama-sama. Ya, dangsanak Pro 4 jua yang sudah bersama kami di Ragam Budaya Madihin Sain Bakisah bersama Pak Haji Anang Syahrani. Ada lagi yang handak pian sampaikan? Nah, terakhir sampaikan bulan Ramadan ini bulan yang bagus lah. Jua jaga jua pang anu apa ngarannya keamanan ketertiban lah. Jangan jua haratan urang batarawih itu nang baladuman, nah, mengganggu. Kada lagi pang pinanya nih. Pina kada ada lagi lah. Nah, kemudian jua kebersihan jaga. Iya, apalagi nang bejualan. Nang bejualan tadi nah nang ini betukar jangan. Ya jua. Ya timbul kena abut pulang anu kita nih, abah-abah kita nang ngurusi ini nih. Sampah. Nah, sampah nah ini sudah bagus dah. Jadi dijaga baik-baik. Kemudian tingkatkan kualitas keimanan dengan banyak batadarus, banyak artinya qiyamul lail, jua banyak tadi basadakah itu nang penting. Karena ibadah personal, jangan lupa jua ibadah sosial. Sosialnya. Nah, itu aja pesan ulun. Mudah-mudahan soimin soimat ibadah puasanya diterima di hari yang ke-13. Amin, amin, ya Rabbal. Dan menyongsong besok hari yang ke-14 Ramadan. Ya. Terima kasih Pak Haji Anang Syahrani, Ya, sama-sama. Dangsanak Pro 4 jua yang sudah bersama kami di kesempatan malam hari ini. Ulun Rinda undur pamit, selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Demikian Ragam Budaya Pro 4 RRI Banjarmasin.